Mejuah-juah banta kerina, seh ka kita i bas sermon guna khotbah Minggu tanggal 22 November 2020. Sope si benaken, mari lebe ras kita ertoto. Ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami Tuhan i bas paksa enda. Igejapken kami tuhu pasu-pasuNdu, pengkawaliNdu man kami kerina. Bapa, ate kami guna ngorati bahan khotbah tanggal 22 November 2020. Mari Tuhan, Kesah Si Badia si ngajari kami, gelah banci ioge kami ras tangkas me kata enda man kami kerina. I bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Bahan khotbahta si seh man banta ibuat i bas kitab Matius, Injil Matius 25 ayat 31 seh 46, bagenda nina kata Dibata. Ukumen i bas wari pendungi. Asum reh pagi Anak Manusia persuruhen Dibata e jadi Raja, janah kerina malekat-malekat ras Ia, kundul me Ia i kursi kinirajanNa. Jenari pulung me kerina manusia i lebe-lebeNa. Kenca bage ibagiNa me manusia e jadi dua terpuk, bagi permakan nerapken biri-biri i bas kambing nari. Biri-biri arah kemuhen, kambing arah kawes. Jenari nina Raja man kalak si arah kemuhenna, "Marilah kam si enggo ipasu-pasu BapangKu. Alokenlah kinirajan si enggo isikapken Dibata man bandu mulai kin ijadikenNa doni enda. Sebab asum melehe Aku, iberendu man Aku. Asum muas Aku, iberendu minem. Asum tandang Aku, idilondu kesilang ku rumahndu. Asum majang-ajang Aku, iuisindu. Asum sakit Aku, iadep-adepenndu, janah asum Aku i bas penjara, idahindu." Jenari ngaloi kalak si arah kemuhen e, "O Tuhan, diga nai Kam idah kami melehe, jenari ibere kami man, ntah muas, jenari ibere kami minem? Diga nai Kam idah kami tandang, jenari idilo kami Kam kesilang ku rumah kami? Ntah la Kam ruis, jenari ibereken kami uisNdu? Diga nai Kam idah kami sakit ntah i bas penjara, jenari idahi kami Kam?" Erjabap Raja e nina, "Kukataken man bandu, kai si ibahanndu man sekalak si musilna i bas seninangKu enda, e me si tuhuna perbahanenndu man bangKu." Jenari ngerana Raja e man arah kawesna nina, "Laweslah i bas Aku nari, o kam si enggo isumpahi Dibata. Laweslah ku bas api si la ernimpet-nimpet si enggo isikapken man Iblis ras malekat-malekatna. Sebab asum melehe Aku la iberendu man, asum muas Aku la iberendu minem, asum tandang Aku la idilondu kesilang ku rumahndu, asum Aku la ruis la iberekenndu uis man bangKu, janah asum Aku sakit ntah i bas penjara la idahindu." E maka ngaloi si arah kawes nina, "O Tuhan, diga nai Kam idah kami melehe ntah muas ntah tandang, ntah la ruis ntah sakit ntah i bas penjara, jenari la Kam isampati kami?" E maka erjabap Raja e, "Kukataken man bandu, asum kam la nggit nampati sekalak i bas seninangKu si musilna enda, Aku kap si la isampatindu e." Jenari bengket me kalak si arah kawes e ku bas ukumen si rasa lalap, janah si arah kemuhen bengket ku bas kegeluhen si tuhu-tuhu si la erkeri-kerin. Seh jenda kata Dibata. Kekelengen Tuhan, ngerana kita kerna ukumen, biasana enda erkawiten ras sebab akibat i bas kai si enggo ibahan sekalak jelma. I bas Kamus Besar Bahasa Indonesia ngataken maka ukumen e me siksa dan sebagainya yang dikenakan kepada orang yang melanggar undang-undang. Ras ukumen enda ijatuhken tah pe iputusken arah hakim. Jadi ertina ukumen enda ulih pelanggaren kai si ilakoken sekalak jelma nandangi undang-undang ntah kebiasaan si lit i bas e. Ras ukumen enda pe enda iputusken oleh sekalak si njagai peraturen e, biasana hakim ntah pe mungkin masyarakat. Kekelengen Tuhan, i bas bahan khotbahta ndai ikataken kerna ukumen i bas wari pendungi. Ikataken jenda ndai, asum reh pagi Anak Manusia, persuruhen Dibata e jadi Raja, janah kerina malekat-malekat ras Ia kundul i kursi kinirajanNa. Jadi enda ngataken maka kerehen Anak Manusia selaku Raja e pasti, dan itu akan terjadi. Ras ketika Anak Manusia e reh ras kerina malekat-malekatNa, pulung me kerina manusia i lebe-lebena. Berarti manusia si lit i babo doni enda kerina pulung i lebe-lebe Anak Manusia si reh i bas wari pendungi. Ras i bas wari pendungi enda ngataken bagi si pemahaman si genduari, itulah dikatakan hari kiamat. Ras i bas wari pendungi enda iandingken Tuhan Yesus bagi sekalak permakan si nerapken kambing ras biri-biri. Ras si biri-biri enda arah kemuhen, kambing arah kawes. Ras ngerana me raja ndai man biri-biri ndai si arah kawes ndai. Nina bagenda, "Marilah kam si enggo ipasu-pasu Bapangku, alokenlah kinirajan si enggo isikapken Dibata man bandu mulai kin ijadiken doni enda. Asum aku melehe, iberendu aku man. Asum aku muas, iberendu aku minum. Asum aku la ruis, iberekenndu uis. Asum aku sakit, idahindu aku. Adi tandang aku ku rumahndu tah pe kesilang ku rumahndu, idilondu aku. Asum aku i penjara, reh kam ndahi aku." E maka ngaloi me kerina kalak si arah kemuhen ndai, si idilo Dibata bengket ku kinirajanNa. "Digan e Tuhan, katawari kin ibereken kami Kam man, ibere kami Kam minem, uis, idahi kami Kam paksa sakit, idilo kami Kam tandang kesilang ku rumah kami, ntah idahi kami Kam i bas penjara?" E maka Tuhan Yesus ndai i bas andingenna katakenNa, "Kai si bahanndu man sekalak si musilna i bas seninaku enda, e me si tuhuna perbahanenndu man bangKu." Berarti lit me kaitenna uga kinitekenta man Tuhan arah perbahanen. Ras sebalikna terjadi man kalak si i bas kawanen kambing. Ikataken raja e nina, "Lawes i bas aku nari, o kam si enggo isumpahi Dibata. Laweslah kam ku bas api si la ernimpet-nimpet, si enggo isikapken Iblis ras malekat-malekatna. Sebab la berendu aku man sanga aku melehe. La berendu aku minem sanga aku muas. La berendu aku uis paksa aku kurang uis tah pe la ruis. La dahindu aku i bas paksa aku sakit ntah pe i bas penjara." E maka ikatakenna, "Katawari e Tuhan, diganai maka idah kami Kam bage?" Ras raja e ngataken, "Asum la kam nggit nampati kalak i bas seninaku si musilna enda, aku kap si la isampatindu e." Jadi kekelengen Tuhan, i bas enda lit piga-piga ntah pe masuken cataten man banta, sebab minggu enda e me minggu pendungi tahun gerejanta. Kai kin cataten ntah pe masuken man banta kerna bahan khotbah enda? Si pemena lebe, ndai enggo kataken kami, isingetken kami. Maka wari pendungi e pasti reh. Kerehen Yesus si pedua kaliken e pasti jadi. Ras i bas wari e kita kerina, adi i bas pengakun kinitekenta ngataken paksa si nggeluh ntah pe si enggo mate, enda kerina kita menghadap kepada Tuhan Yesus selaku Hakim si reh e. Ras i bas kerehenNa e, kita mempertanggungjawabken buah kinitekenta. Mempertanggungjawabken buah kiniteken arah perbahanen. Uga keleng ate si enggo aloken kita arah Tuhan nari e, enda situriken man kalak si deban. Uga tanggung jawabta nuriken keleng ate Tuhan e si enggo lit bas kita e man kalak si deban. E kap maksudna ndai i jenda. Kerna kalak si membutuhkan, kerna kalak si musil, si memang benar membutuhkan untuk urusan perut, urusan kebutuhan, kerna muas kebutuhan daging kula, termasuk kebutuhan uis ketika dia sakit, kote, ntah pe mungkin lit masalahna maka ia lit i bas penjara. Jadi, wari pendungi e pasti reh. Si peduaken kekelengen Tuhan, perbahanen e tentu ilakoken erpalasken kai si iteki kita. Nah, perbuatan itu berdasarkan apa yang kita percayai. Jadi, enda berkaitan ras bahan khotbahta, termasuk enda ka me bahan invokasiota. Maka ndai ikataken jenda si kalak arah biri-biri ras pe kambing, uga perbahanen ntah pe kinitekenna melihat orang lain sebagai orang yang perlu dibantu. Melihat orang lain adalah wajah Kristus, yang orang ini, kalak enda, memang membutuhkan. Kalak si muas, kalak si melehe, si la ruis, si sakit bas penjara. Kekelengen Tuhan, kin memang genduari i bas masa pandemik enda melala kal si terjadi genduari. Situasi genduari enda menuntut kita untuk kembali melihat orang-orang tah pe kalak si sekelewet kita, si genduari ngenanami paksa si bagenda. Melala kalak si PHK, lit usahana si dekah enda kepeken harus tutup. Sebab kai? Situasi pandemi enda, misalna kalak si lit rumah makanna kitik-kitik lah gia. Nah, perban lanai lit anak sekolah, anak kuliah si ngekos daher-daher kampus e enggo terpaksa tutup sebab lanai lit si nukursa, ntah rantangen, ntah catering misalna enda. Ntah pe si genduari enda bayangen resesi ekonomi. Kerna ekonomi enggo mulai sedikit merosot. Adi arah kita pe, daerah misalnya Tanah Karo sekitar, uga kerna erga hasil sinuan-sinuan si baba ku tiga. E pe labo ka bagi ukur. Siakap enda banci ulihna mejile, kepeken guna nukur bibitna, tapi nukur pupukna pe la banci enda tertutupi. Jadi melala kal kalak si genduari man sampaten. Kekelengen Tuhan, i bas si e, mari kita gali lagi dalam hati kita, i bas geluhta, kita mari membuka lagi, melihat lagi dengan kacamata keleng ate Kristus, si sampati kalak si bage. Tapi lit ka penungkunen, uga ka nampati enda, sedangkan kami pun susah. Memang, kita genduari enda berada di dalam badai, badai pandemi COVID-19. Tapi bukankah yang sedikit itu, yang kita mungkin paksa kekurangan e pe, banci kita berbagi man kalak si deban? Berbagi i bas, ya, sekelewetta saja uga. Ntah lit tetanggata, temanta si membutuhkan, sisampati ia. Labo hanya bentuk materi, dana, ertoto pe kita perlu ka man kalak si enda. Gelah i je me teridah buah kinitekenta, arah perbahanenta nampati kalak si benar-benar membutuhkan, ndai i jenda ikataken si musilna i bas seninaku enda. Adi secara GBKP kekelengen Tuhan kita lit khusus, misalna, Alpha Omega, PPOS, Gelora Kasih, enda pe banci si jadi ingan kita guna nampati jadi aksita man kekelengenta enda. Sebab bagi Alpha Omega, mereka adalah orang-orang yang berkebutuhan khusus. Perlu sisampati misalna mereken gulen, uis, si layak pakai, ntah mungkin i bas situasi bagenda bernatal kita tapi tetap mengikuti protokol kesehatan man anak-anakta si berkebutuhan khusus. Man kekelengenta anak-anakta i bas Gelora Kasih. Nah, e pe perlu sampati man orang tuata i PPOS. E pe perlu ka isampati, enda secara kita gereja i GBKP. Si peteluken kekelengen Tuhan, pakekenlah kesempaten si lit enda guna nehken keleng ate Tuhan si enggo leben ialoken kita. Ndai, adi ikaitken ku bahan ogenta enda ibuat i bas kitab Esekiel enda, Esekiel 34 ayat 11 seh 16. I jenda nuriken kuga me Tuhan ngerana arah Nabi Esekiel man bangsa Israel si lit i bas taneh pembuangen. Bangsa Israel enda la patuh nandangi Tuhan. Erdosa ia man Dibata, e maka ibuang Dibata ia ku taneh Babel. Tapi uga rawana Tuhan, bage ka belinna keleng ate Tuhan man bangsa Israel. E maka i bas kitab Esekiel ikataken, "Aku jine kap si ndarami biri-biringKu ras si ngasuisa," nina. "Kupepulung ia mulihi kerina, janah Kupermakani ia i bas balbal si meratah. Kubere ia nggagat alu teneng i bas dukut si mbur, i deleng-deleng ras baluren ras i bas kerina balbal si meratah si lit i taneh Israel. Kudarami biri-biri si bene, si papak Kutaruhken mulihi, si luka Kubaluti, si sakit Kutambari, si mbur dingen megegeh Kubunuh, sebab Aku kap permakan si ngelakoken si bujur." Jadi amin pe bangsa enda erdosa, Tuhan tetap mereken kesempaten man bangsa Israel enda guna jera i bas kesalahenna, i bas kelepakenna. Keleng kal ate Tuhan nandangi bangsa Israel enda. IberekenNa kesempaten ras harapen man bangsa Israel, maka tetap Kukelengi bangsaKu enda, Kupekena-kena ia, Kuasuhi ia, si sakit enda pe Kutambari ia. La kin enda me si terjadi man banta kerina kekelengen Tuhan? Tuhan Yesus nusur ku doni enda jadi seri manusia, nuriken kerna Kerajaan Dibata, janah nggit Ia ngenanami kiniseran ras pe ngasamken kesahNa i kayu persilang. Labo perban kita bujur, labo perban kita benar, tapi perban kita kalak erdosa. Keleng kal ate Tuhan man kam, man bangku, man banta kerina. E maka, Tuhan tetap mereken kesempaten man banta. Ise si tek man Tuhan Yesus, e selamat. E maka kekelengen Tuhan, mari, teklah kita nandangi Tuhan Yesus selaku Juru Selamatta. E maka, i bas kinitekenta enda pakeken kesempaten e nuriken keleng ate Tuhan man kalak si deban. Pakeken sedekah kita nggeluh e, pakeken guna ngkelengi kalak si deban, terutama si membutuhken, si musil ndai. Ras si terakhir kekelengen Tuhan, lit upah i bas kiniteken bage ka pe perbahanenta. Temata ndai ngataken ukumen wari pendungi. I bas wari pendungi jadi sada keriahen man kalak si tek man Tuhan, sebab banci ia jumpa ras Tuhan. Tapi man kalak si la tek, si perbahanenna pe labo ncidahken kuga keleng ate man kalak si deban, enda jadi kebiaren man bana. Man kalak si tetap tutus setia i bas kinitekenna, setia i bas engkelengi kalak si deban, lit upahna. Kai? Kegeluhen si rasa lalap i bas Kinirajan Dibata. Tapi man kalak si la ngelakoken e, man kalak si la tek man Tuhan, lit ka upahna. Kai? Ukumen i bas Dibata. E me inganna ndai api si la ernimpet-nimpet, i je me ingan Iblis ras malekat-malekatna kerina. E maka kekelengen Tuhan, i bas wari pendungi tahun gereja enda, enda persinget man banta. Kembali kita merenung. Kembali kita, iajuk kita. Mari, sibuka kembali pikirenta, pusuhta, engkelengi kalak si deban. Gelah ukumen enda labo seh man banta, tapi keselamaten si enggo sikapken Tuhan e man banta arah Yesus Kristus enda sidatken e. Amin. Ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan, i bas Kata Dibata enda si enggo ibahas kami. Tuhu igejapken kami keleng kel atendu nandangi kami. La atendu kami dat ukumen si tuhu ngeri kal Tuhan, sebab inganna e me api si la ernimpet-nimpet, si lit i je Iblis ras malekatna. Ate kami, Tuhan, tetap ras Kam. Bapa, pegegehi kami, pasu-pasundu kami alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, gelah ngasup kami tetap nuriken keleng ate si enggo ialoken kami arah Kam nari, arah Yesus Kristus Juru Selamat kami. Pengasup kami, Tuhan, kelengi kalak si muas, melehe, si sakit, si la lit rumahna, si lit i bas penjara ras pe si debanna. I bas keterbatasen kami enda pengasupndu kami. Si la serta e pe, Tuhan, sempurnaken e kerina i bas keleng ate Kristus. Bujur, Tuhan, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin.